Keliñiz, bizim bunı seyircilerimiz añlaması içün daa yahşı tafsilâtlıca bu meseleni muzakere eteyik, çünki böyle umumiy sözlernen aytıp keçtik. Faqat, mına, işğal etilgen Qırımdan vatandaşlarımız içün bu tsifrovaya transformatsiya ile bağlı faaliyet nasıl yardım etecek, nede yardım etecek, nasıl etip, misal olaraq, sizden bu mesele boyunca bir deñişmelerni körmek? Çoq yahşı bir sual. Biz aytamız ki, makro zadaça olaraq, makro bir amaç olaraq devlet üzerinde tüm devlet hizmetleri 2023 senesine qadar onlayn formatında sunulacaq. Öyle bir plan bar. Er nazirlikler o planğa çalışalar. Bizim işlerimizge kelince, misal içün, bir eki kategoriya adamlar bar. Misal içün, er vaqıt daimiy olaraq anda yaşağan adamlar bar ve başqa. Mında köçkenler, mecburiy köçkenler. Eye, mecbur olaraq köçken adamlar bar. Dolayısınen bu eki kategoriya adamlarnıñ farqlı sualleri bar, farqlı problemaları bar. Misal içün, mında keçken soyların bir VPO belgesini alalar. Onı almaq içün şimdiki, misal içün, prosedur, organı sotszaşçitalara baralar, anda sıralarda beklep, bir sürü böyle olumlı olmağan proseslernen qarşılaşıp, bu belgelerni alalar. Bazılarına, misal içün, bir yardımlar berile, bazı muhtaclara. Dolayısıyla, bizim yapqanımız, tüm bu proseslerni kâğıttan alıp, dijital formatına. Misal içün, adam iç bir yere varması keregi yoq. Bir bir kere, misal içün, bir tsifrovaya podpis alğan soñ, evinden, eger istese bu belgeni almaq içün, saytqa kirecek. Bizim devlet boyunca bir portal bar, bu Diia portalı, Diia, Derjava i ya. Yani o portalına kirip, belgesini alacaq, anda da yardımğa başvurmaq imkânı olacaq ve saire. Başqa, misal içün, anda yaşağan adamlar içün, misal içün, balaları doğula. O, şimdiki proses, misal içün, balası doğğan soñ, andaki evraklarnı ala, anda verilgen evraklarnı, mında kele, bir mahkeme süreci bar, ondan keçe, mında. Soñ qaytma imkânı ya zorluqlar. Çoq qarışıq bir mevzuat bar. Dolayısınen biz o mevzuatnı olarnıñ problemlarını baqıp, körip, añlap, o mevzuatnı daa yengil şekline dönüştirip, onlayn formatından çezmesini sağlaycamız. Öyle bir proyektlerimiz bar. Dolayısınen biz tsifrovaya reintegratsiya aytqanımız, misal içün, anda adamlar yaşasa bile, tüm bu devletniñ hizmetlerini anda yaşayıp almaq, faydalanmaq. Yani evde oturıp, onlayn şekilde bu vesiqalar ile bağlı problemlerni çeze bilecekler. Özellikle. Ya nasıl vesiqalar, misal olaraq, nasıl, ne çezmek mümkün mında Qırımda evde oturıp? Misal içün, biz, öyle bir analitika bar edi, misal içün, adamlar niçün mında keleler, eñ çoq sebepler qaysıları, öyle bir anketler yapıldı ve baqıldı ki, eñ çoq adamlar pasport içün keleler, admin poslugi, yani admin hizmetler içün, bular svidetelstvo o rojdeniyi ve saire. Doverennosti ve saire, bular böyle bir sıralama bar. Dolayısıyla biz ayttıq, er hizmet içün aslında adamlar mında keleler, mında bir yerde bekleyler ya da kelgen soñ sonra tekrar evge baralar, tekrar keleler. Bu nemelerni alıp, bir kere başvurıp, mında sadece kelgeni vaqıt hazır olğan belgesini alacaqlar. Yani prosesni biz o taraftan yengilleştirecemiz.